Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Dom wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki Marka Balona pod tytułem Nasz wielki patron święty Józef. Historia życia, modlitwy, świadectwa łask. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Codzienna modlitwa do świętego Józefa. Pomnij, o najczystszy oblubieńcze Maryi Dziewicy, mój najmilszy opiekunie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie, święty Józefie, i z całym żarem ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale przyjmij ją łaskawie i wysłuchaj. Amen. Modlitwa Leona XIII. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć pobożnie, święcie umrzeć i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Wezwania. O chwalebny oblubieńcze Maryi i patriarchu Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię, dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce, bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy, pociesz mnie. Przez Twoje boleści, zmiłuj się nad moim cierpieniem. Przez Twoje radości, pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną. Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie. Od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie. Dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Modlitwa do świętego Józefa. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty, oblubieńcze Maryi i Ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi i błogosławiony jest Syn Boży, który Tobie został powierzony,
Jezus. Święty Józefie, patronie Kościoła powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Rzecz o świętym Józefie, oblubieńcu Boga Rodzicy. 31 rozmyślań nie tylko na miesiąc marzec. Niechaj się jak chce dzieje, nie trzeba tracić nadzieje. Więc wdowy, sieroty i grzeszne dzieci, spójrzcie w górę, tam Józef świeci. W promiennej szacie wiekuistej chwały potęgę nieba mu dały, a on tak czuły na wszelką dolę, chętnie przygarnie każde pachole. Dzień siódmy. Święty Józef, wzór najwznioślejszych cnót. Wstępujmy w ślady świętego Józefa, abyśmy spełnili nakaz Zbawiciela, który mówi: bądźcie miłosierni, jako i Ojciec wasz niebieski miłosierny jest. Przez miłosiernych rozumieją się ci, którzy czuli są na niedole bliźniego i niosą mu pomoc nie z pobudek czysto ludzkich, naturalnych, ale z pobudek wiary. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. A któż z nas nie potrzebuje miłosierdzia Bożego? Więc też wszyscy powinniśmy, o ile możności, spełniać uczynki miłosierne. Dawajcie, a będzie wam dane. Dajcie biednemu jałmużnę ziemską, a da wam Bóg dobry najobfitsze i najpotrzebniejsze do uświęcenia i zbawienia łaski. Jak prawdziwie to boski kontrakt. Wszystko, co uczynimy bliźniemu, przyjmuje Zbawiciel, jakbyśmy to jemu samemu uczynili. I w dzień sądu powie: pójdźcie błogosławieni Ojca mego, albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Byłem gościem, a przyjęliście mnie. Zaprawdę powiadam wam, coście uczynili jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Na sądzie więc ostatecznym o zbawieniu lub potępieniu każdego rozstrzygać będą szczególnie miłosierne uczynki spełnione albo zaniechane. Jeżeli się poświęciłeś uczynkom miłosierdzia, wypełniaj je z gorliwością i czystą intencją, a wielką w niebie będzie twoja nagroda. Jeżeli zaś wybrałeś miłosierdzie duchowe i oddałeś się nauczaniu nieumiejętnych, dzieci, nawracaniu grzeszników, wspieraniu dzieł misyjnych, protegowaniu ochronek i instytucji poprawczych itd., nagroda twoja będzie bardzo wielka, gdyż nad te uczynki dążące wprost do chwały Bożej i zbawienia dusz nie może być nic przyjemniejszego Bogu, nic korzystniejszego dla bliźnich i dla ciebie samego. Jeżeli możesz dać jałmużnę, mówi święty Augustyn, daj ją. Jeżeli nie, pokaż się czułym i uprzejmym dla tych, którzy są w potrzebie.
Święty Jan Złotousty odzywa się do wymawiających się od spełniania miłosiernych uczynków w te słowa. Nie mam, powiadasz, dosyć majątku, aby dawać jałmużnę, a ja ci powiadam, że gdybyś nie wiem jak był ubogi, zawsze będziesz mógł dać szklankę wody zimnej bliźniemu. Zawsze masz nogi, żeby pójść odwiedzić chorego i nieszczęśliwego. Masz mowę, aby pocieszać i budować. Masz jakąś chatkę, aby w niej dać przytułek podróżnemu i cudzoziemcowi. Nie ma więc żadnej wymówki dla tych, którzy nie czynią jałmużny i nie pełnią uczynków miłosierdzia. Ci, którzy mają mocne postanowienie pomagać innym, choćby nie mieli środków do tego, otrzymają takie samo wynagrodzenie, jak gdyby wypełnili to, co było pragnieniem ich miłosiernego serca. Tak mawiał święty Klemens Aleksandryjski. Ten, kto może się wstawić za ubogim u bogatego, jeżeli tego nie uczyni, ma się lękać kary Bożej, gdyż podobny jest owemu słudze, który zakopał swój talent. Na pociechę serc szlachetnych, a ubóstwem skrępowanych, powiedzmy, że kto wspomaga i wyzwala duszę z mąk czyśćcowych, ten spełnia wszystkie miłosierne dzieła, zalecone nam przez Pana Jezusa. I zaprawdę, wprowadzając duszę do nieba, wyzwalamy ją z więzienia czyśćcowego, dajemy jej nie tylko okruszyny ze stołu naszego, ale Jezusa, chleb anielski. Gdy modlitwę lub ofiarę za nie Bogu czynimy, zmniejszyć im możemy cierpienia, ugasić pragnienie, pocieszyć, że im mniej długu zostaje do spłacenia sprawiedliwości Bożej. Jednym odpustem zupełnym możemy duszy otworzyć niebo i przyspieszyć przyodzianie jej chwałą wiekuistą. Jedną mszą świętą, jedną komunią świętą, jednym różańcem za nie ofiarowanym możemy ich znaczną liczbę wykupić z niewoli czyśćcowej. Jednym małym umartwieniem, jednym ofiarowaniem Bogu Ojcu za nie krwi Przenajświętszej i oblicza Pana Jezusa możemy skrócić męki czyśćcowe i uzyskać dla siebie ich błogosławieństwo, pomoc i niewygasłą wdzięczność. Ratując modlitwą grzeszników konających, także spełniamy miłosierne czyny. Patrz, jak łatwym sposobem można wiele dobrego zrobić i wiele zdobyć zasług. Święta Anastazja, strasznie męczona, prosiła choć o trochę wody, aby ugasić trawiące ją pragnienie. Posłyszawszy to, jeden poganin Cyryl wyrwał się z tłumu i pobiegłszy przyniósł świętej wody, która z wdzięcznością ją przyjąwszy, prosiła Pana Boga, aby mu łaską swoją hojnie nagrodził. I oto tym jednym aktem miłosierdzia tak zniewolił Pana Boga, iż dał mu łaskę nawrócenia i inne tak szczytne łaski, że został świętym Cyrylem męczennikiem. Czcigodna Agata od Krzyża z trzeciego zakonu świętego Dominika, mając 8 lat, odznaczała się wielkim miłosierdziem dla biednych, oddając im chętnie wszystko, co posiadała. Miłość i miłosierdzie w wieku tak dziecięcym Bóg wynagrodził darem czynienia cudów.
Nie opuszczajmy żadnej sposobności czynienia dobra, bo mamy krótki czas. Świątobliwa Benedykta z Laus ostrzegła raz pewną panią, mówiąc: Śpiesz się, pani, czynić dobrze, dopóki żyjesz, bo po śmierci twojej dzieci nic nie uczynią dla ciebie. Ta przepowiednia się spełniła. Pani poszła za radą Benedykty, jednak choroba zaskoczyła ją i uczyniła zbyt mało i tylko co dotąd dobrego miała, policzył Bóg jej na żywot wieczny. Następujący przykład miłosierdzia dokonanego z narażeniem życia niech zawstydzi naszą małoduszność w spełnianiu dobrych czynów. Roku 1850, dnia 18 lipca, o godzinie 1:30 po południu, zapaliły się w naszym klasztorze w jednej chwili wszystkie dachy. Gdy więc z rozkazu prześwietnego konsystorza musiałyśmy z klasztoru wychodzić, spotykamy księdza Klemensa Domagalskiego, który nas pocieszał i gorliwie bronił, wynosząc wraz z innymi kapłanami srebra i aparata kościelne do kościoła świętego Piotra. Gdy później nie było można przejść ulicą z powodu palących się kamienic z jednej strony, a z drugiej z powodu zrywania dachów, ksiądz Klemens, nie zważając na niebezpieczeństwo, dociera do kościoła naszego. Gdy tylko wszedł do niego, runęła wieża na kościele, a przez otwór w środku sklepienia kościoła wpadły ogniste belki na ławki, które do dziś dnia noszą znaki wytlenia. W tej stanowczej chwili niezmordowany ksiądz Klemens uważa za niepodobny ratunek, gdyż nie ma ani kropli wody, nie ma nikogo do pomocy. Chce wracać, ale drzwi kościoła są zamknięte. Od dymu nic nie widać. Na pamięć więc, przemykając się ku drzwiom kaplicy prowadzącym do klasztoru, napotyka na konewkę napełnioną wodą. Za ten dar, jakby z niebios zesłany, składa dzięki Bogu. Porywa tę konewkę, wraca z nią do ławek, zlewa wodą, nogami zadeptuje ogień. A tak ocala świątynię pańską, bo od ławek, które się zaczynały palić, do ołtarza dwa tylko kroki. Sam zaś, nic dookoła nie widząc z powodu kłębów dymu wypełniającego całą przestrzeń, bocznymi drzwiami kaplicy dostaje się do klasztoru cudownym prawie sposobem, gdyż od dymu udusić się można było. Święty Józef z pewnością wyjednał sowitą nagrodę księdzu Klemensowi za ten czyn heroiczny, jakim ocalił jego cudowny obraz, znajdujący się w kościele przez niego uratowanym. Jego zaś imię słodko po dziś dzień jako dobrodzieja klasztoru jest wspominane i nadal z ust do ust sióstr zakonnych tradycją przechodzić będzie. Praktyka. Abyś stał się miłosiernym, ćwicz się pilnie w tej cnocie, korzystaj z każdej okazji, a spełniając miłosierne uczynki, pamiętaj na przestrogę. Strzeżcie się, abyście sprawiedliwości waszej nie czynili przed ludźmi, abyście byli od nich widziani, bo inaczej zapłaty mieć nie będziecie u Ojca waszego, który jest w niebiesiech. Pełniąc zaś dobre uczynki, nie lękajmy się złości szatańskiej ani ludzkiej, gdyż Bóg sam przyjdzie nam z pomocą. Przedwieczny Ojcze, proszę Cię przez ręce Jezusa, najmilszego Syna Twego,
przez przyczynę Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa. Spraw, abym się stał godnym narzędziem zmiłowania Bożego. O święty Józefie, racz mi wyjednać łaskę, aby mi Pan Bóg raczył nasuwać wiele sposobności do miłosiernych uczynków i abym wsparty Twym przykładem wiernie z nich korzystał. Amen. Umierających, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Nabożeństwo do świętego Józefa w nagłej potrzebie. Najukochańszy oblubieńcze Maryi, zawsze dziewicy, najdroższy mój patronie, święty Józefie, do Ciebie się uciekam w tej tak trudnej mojej sprawie, przypominając Ci 7 boleści, którymi było przejęte na ziemi Twoje serce. Błagam Cię, racz mi uprosić pożądaną łaskę i pocieszyć przez pamięć na tę radość ducha, gdy Maryja Niepokalana otaczała Cię swoją obecnością i troskliwością przy Twoim skonaniu. Przemów dziś do niej za mną, abym przez miłość, jaką masz ku niej, ulitowała się nade mną i pocieszyła mnie w tym nieszczęściu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najmiłościwszy opiekunie Jezusa, naszego Odkupiciela, uciekam się do Ciebie, przedstawiając Ci tę moją prośbę. Błagam Cię przez te pociechy, którymi opływało tu na ziemi Twoje serce, kiedy Jezus swą miłosną obecnością otoczył Cię w chwili Twego zgonu. O święty mój patronie, wyjednaj mi pożądaną łaskę i przemów za mną do Jezusa, aby przez tę miłość dla Niego, jaką było przepełnione Twoje serce, ulitował się nade mną i pocieszył mnie w tym utrapieniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najmiłościwszy przedstawicielu Trójcy Ziemskiej, mój najdroższy opiekunie, który jesteś obdarzony w niebie szczególnymi łaskami, oddaję Ci tę tak ważną dla mnie sprawę, prosząc Cię, o święty mój patronie, przez pamięć na tę wielką chwałę, którą otoczyła Cię Trójca Przenajświętsza po Twoim odejściu z tej doliny płaczu do nieba. Racz mnie jej przedstawić i uprosić mi tę łaskę przez wzgląd na najgłębszą cześć, którą Ty jej oddawałeś tu na ziemi, aby raczyła ulitować się nade mną i pocieszyć mnie w tym moim nieszczęściu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
akty strzelista. Święty Józefie, miłośniku Jezusa i Maryi, uproś nam gorącą miłość ku nim. Święty Józefie, wśród pracy, zatopiony w Bogu, naucz mnie łączyć życie czynne z głębokim życiem modlitwy. Święty Józefie, przeczysty opiekunie Jezusa i Maryi Przenajświętszej, strzeż mojej czystości. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, ratuj stojących nad przepaścią zła. Święty Józefie, patronie wahających się w wyborze, skieruj ich na właściwą drogę. Święty Józefie, wiernie oddany Jezusowi i Maryi, oświecaj powołanych do służby Chrystusowi. Święty Józefie, królujący w niebie, przyczyń się w naszej potrzebie. Święty Józefie, daj nam prowadzić niewinne życie i niech pod Twoją opieką będziemy zawsze bezpieczni. Święty Józefie, żywicielu Syna Bożego, wspomagaj nas w naszych potrzebach. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Święty Józefie, który zakończyłeś życie w obecności Jezusa i Maryi, uproś mi łaskę szczęśliwej śmierci. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję serce, duszę i ciało moje. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju oddam ducha Bogu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, błogosławcie nam teraz i w godzinę śmierci. Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi, najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, Święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, który mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Amen. Obranie świętego Józefa za patrona. Święty Józefie, dziewiczy Ojcze i żywicielu naszego Boga, Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, przeczysty oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, oddaję się pod Twoją opiekę i obieram Cię za mego szczególnego patrona i orędownika przed obliczem Boga. Mężu sprawiedliwy i wielce roztropny,
Tobie Bóg oddał w ojcowską opiekę swego Syna, abyś Nim kierował według Jego upodobania. Bądź moim stróżem i obrońcą. Naucz mnie nabożnie czcić błogosławioną Maryję jako Bożą Rodzicielkę. Rozpal moje serce dziecięcą miłością i niezachwianą ufnością ku niej. Wyjednaj mi doskonałe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, aby On żył we mnie, a ja w Nim. Niech z Twoją pomocą wiernie wypełniam wszystkie moje obowiązki. Strzeż mnie w każdym niebezpieczeństwie. Wspomagaj w walce z pokusami. Zapalaj gorliwością o świętość i zbawienie moje i wszystkich ludzi. Miej mnie w swojej opiece, szczególnie w godzinie śmierci. I wprowadź do chwały Jezusa Chrystusa, abym Go razem z Tobą chwalił na wieki. Amen. Koronka do świętego Józefa. Odmawia się na różańcu. Na krzyżyku. Pozdrawiam Cię, święty Józefie. Jesteś błogosławiony między mężami i błogosławiony owoc żywota najczystszej oblubienicy Twojej, Jezus. Święty Józefie, piastunie Dzieciątka Jezus i oblubieńcze niepokalanej Dziewicy, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Amen. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego,
módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Na zakończenie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święty Józefie, wcielonego Boga, domniemany Ojcze, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Ojcze chwalebny i błogosławiony, opiekunie nasz, patronie nasz, pocieszycielu nasz. Z Jezusem Chrystusem nas pojednaj, Jezusowi nas polecaj i oddawaj nas. Niech będzie błogosławione imię świętego Józefa, teraz i na wieki. Idźcie precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego. Przy sobie już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego, przy sobie.